después de 2, 3 horas, así se levanta y el ventilador del pedestal. Ya igual para todos los tiros borrachales. Esos son los señores de 40 para abajo. Ya no más pasas de 50 para arriba. Ya no es ventilador de pedestal. Ahora es un señor mini split. Porque ya no te paras, ya estás sentado y el borracho mini split así. Ya igual para todos los tiros borrachales. De repente se descompone. ¿Cómo sabes que está descompuesto? Porque te le acercas y anda tirando un chingo de agua por aquí.